Buset dah. Bertahun-tahun begawe, kagak kaya-kaya ini kita. Jadi tukang kubur mulu. Oh iya bang, gue denger katanya sini ada dukun yang bisa bikin kita kaya. Ah, yang bener. Iya. Di mana? Hari gini percaya yang begituan. Gua kerjain dulu pada nih. Lu bener-bener nyari dukun ya? Iya. Nih pawangnya. Tuh kan bang, bener apa kata gue? Ini orangnya. Oh, iya, boleh boleh boleh. Mau ke rumah? Iya, boleh. Tapi lu jangan bilang-bilang ya. Iya, siap bang. Ayo kita ke rumah. Oke. Kan bener. Iya. Iya, oke. Jadi sekarang gini, lu mau kaya? Oh, Mau, Bang. Mau, Ikutin perintah gua, oke? Iya. Pencet hidung temen lu masing-masing. Nah, sekarang merem. Dah, meletak tadi hidung gua. Pesawatnya udah besok banget ini. Yang serius. Mana boleh dipil lagi nih. Nah, sekarang lepas. Naik dah lu pada. Itu buat kita sembur. Apaan? Buat kita sembur ini. Kagak, ini buat minum. Ngain, Bang. Sekarang gini. Ikutin perintah gua pada. Dal del dul. Dal del dul. Kepala siapa yang gundul? Nggak tahu. Ah, ya banyak buat aturannya dia. Pengen kaya emang gimana sih caranya? Lu mau kaya pada? Iyalah. Sekarang sini pada. Apa? Ini deketin, pada deketin. Apa? Kerja sengke. Ah!